Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 23 tarík, 12 mac, 2019. Añí Nur Hawal. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé zibá eggúa 170 zon manúic híinore, 170 zon manúic Rohingya ziín dóra foijjé, híinore eri dibou. Hotábattá óiye, 45 rights ola kissú hotá neelaiye héçe bútotti. Rohingya keéngorí Bormáre nakam goré, bizinisor dhon di fare, duniyair mazé mochúr óiye yían. Rohingyaye keéngorí Bormár mazé bidecí beraitó zaitó nodi fare. Duniyair mazé mochúr óiye yían. Hone goijjé buli hoódde en hoilé, Rohingyaye goijjé buli en hoór. Yían fura fúnile buzá no táibo, cis yían ki diya. Foila cúrut 170 zon zibá dóra foijjé, Disemboror 15 tarikká, ibár loi kissú hotábattá bout soille toille, ibár mazé bout zone bout sowal towal goijjé. Toi manúic ibáre yar agor gínoré de mokoddima goríyoré, zehól di félaiye kiyóre, 3 mac diyé, 6 mac diyé, endilla tendilla sedar bedar goijjé, maáre fuar loi sira gorí félaiye. 3-4 maicca fuain asé, 3 bosóijja fuain asé, maa mikká fua mikká zehólot mazé durot ale atta maredde. Zoggói maincé zani úniyoré zadde, ín honó endilla bekuwacó no, zar zar busé tese. Zehól dibo de yían hoi fari, yar baade ó zadde. Zehólottú aró górot mazé aró asé de, eçe aró ocánti beci dahá zadde, manúic zargói de. Forók noforé, zar busé te cúur óileó behétor bála. Zo tóile hítararé eçe zadde héçe zehól marer en hoór, ebar mazé ziín 170 zon, ínoré de asé zehól no mare, ínoré aikká fon mazé firai dibolla aziya, te hotábattá óiye, hotábattá óiye de eçe, añárar zibá Kofi Annan Commission hoór, Kofi Annan Commissionor uggúa affúi uá. Uggúa musolman Haji Uwel Uen hoódde, híbaye hoódde, yián ekkán de ki tótamur alamot. Mani uggúa torkit zadde, uggúa torkit zadde, híyanor ekkán alamot, kiyólla, yar age ziín goijjé, ziín dóra foijjé, ínoré te mokoddima goijjé. Ebar gínoré mokoddima no goré, eri di féler. Mokoddima sára. Toi yián ekkán agebar, mani ki, agebare de héndilla ekkán tótamu, omromu, yáni ki, sullukot tákoinna, er bútore sullukor ekkán alamot. Duni koum, tini koum cánti goríyoré, cántir mazé, cánti saidde añára, aman saidde, cánti goríyum de, cánti éilla daháidde héndilla ekkán alamot goijjé en hoór, yián hone hoódde, Haji Elme hoódde, íbaye hoódde. Ehón íba zettót uggúa Islamor uggúa giyói óiye híru, yar baade zaiyóre Islamolla hotá hoók edde nohoók. Beci sáde hom hoói beiye hotá. Hoóde eçe yó, ziyán koumottí lage né yían hoó no hoó zani. Añára de lage de hoóde yían hás gorí aññí yó no fai. Demake no dóre de budiri. Añár demake, íbar demake no. Kiyólla? Héin, éilla hotá híin, Mastar Anuar sábottí, MP Anuar sábottí zodi fusár goré, Democracy Partyr uggúa, oindá íba juab de de. Tétala íbattú hora de fusár no gorówa, zeçé miçá maikká mazí kiccú ham tam solé, héçe bútore kiccú hotábattára hoó. Héndilla eriya. Íbattú ítarattú kiccú fusár asár goré. Íbaye hoódde ki, yián ekkán tótamur alamot. Mokoddima no gorí eri diyé de yián, yián ekkán muúmikká zaibar alamot. Eri giyé de yián en hoódde. Tóile eri diyé de yiánor fóti hoñci sán diyóre yai kepra zar zar háte háte tare tare der né. Giyan óni ki nam hoó, NVC card. NVC card zar zar háte háte tare tare der né. Nangin nangin sá card der, naki tairon sá card der. Íba ó fusár no goré. Íbattú fusár gorón accíl añárar ekkán antas mozin. Kiyá koumor hálot bigaçe de, tóile íba ó fusár no goré, uitaró loi goijjé né no goré, hotá de bout hoiyé falla, baki eçe hoór anik tótamur alamot hoiyé de, yián hoiyé de, íbar abas bana. Toi yían ó hoón accíl. Koumor muúntu cis yían zorurot de, tálla NVC card ta cúndor gorí nelai doón né. Ze embesi gán nelai dile ítara Arkan agura duñri firi hái faribó, endilla kessú hoón accíl, mogor no hoó bálla. Te ainda hoibó deri. Tóile éçe bútore 45 Rights hoódde e komiti ibáye, komiti ibáye hoódde ítarare neeli guli háibolla, soli firi háibolla, nizor furan zagar mazé zaito noder. Nizor furan zagar mazé zaito noder, kissú soli firi háibolla buliyóre, mani aza gorí faribó, soli firi hái faribó, híinolla buli ki dedde? Habosottor der. Soli firi hái faribólla. Yían mani embesi kard. Kiyá? Embesi kard ólare endilla huriya diyé de ehón ehón Rengun zai farir ítara. Rengun hoódde yían manúic Mokka Córif aile Allar Baitullah loi dol óiyore Allar Baitullar mazé Hajare Aswador mazé suma di guná maf sai, hondilla dilor sáñte ekkán hondilla kúci ó. Toi héndilla Islamor mazé yián akéri. Kissú manúic asé, yáttu bare ekka hom kúci óileyo Rengun zai faile hoóde yá héndilla kúci mikká dahá zaba. Kiyá Mokdum hoódin ítarattú Nepal zai faile héndilla kúci. Nepal zaibolla. Tóile embesi kard loiyóre zodi Rengun zai faijjé de óile, kiyólla eçe façiye façiye beçiye. Ekkán hotá ar yá. Embesi kard loi zodi Rengun zai faijjé de óile, yián hoódde añára Rengunot mazí. Halo, añára Rengun accíl yá embesi kard loiyóre, añáráre embesi kard loi aitó diyé, embesi kard loi bicí huriya diyé, embesi kard loile kene? Ze embesi kard loiyé, híte, ó bái, tuñí asóli cisor moza yé ki buzibá? Embesi kard zotto loiyó, tuáñre yián loi nelto gulto aijja de deri. Háilla ki dibo né? Embesi kard hoóde báca manúic hodún, rajdánot ki ham tor? Tor de gulami yá na. Tui rajdánot ki ham? Hé? Embesir motolob murad óiye de báca manúic. Tor rajdánot ki ham? Tui ar zonor gulam na, tui eçe kiyólla zabi, en hoibó de. Toi yá undi telifón gorí hoódde, añí Rengunottú gorí de, manúic híinore embesi kard loi dine Rengun zaito derúa. Híntu eçe telifón mariyóre kemot mare, wagaira wagairat mare. Eçe kiyé kiyé hoór, hoódde, "Maijjabu, tuáñra eçe Bangladecót boói táko, saáiya hoódde mazí Arkanottú Rengun aigiyé hoódde, embesi kard loile hoódde aái fare de, tuáñra aái farái aiyóre loó na, uzu aái zagói faribá," en hoói telifón goródde manúic bicí asé. ہم بھی لیا تم بھی لو، سالا ہم مرے گا تو مرے، ورنہ تم خود مرو۔ Toi cólo, yar baade zaiyóre hoódde Ruáingaye bizines. Ruáingaye bizines de asé. Duniyair mazé Ruáingaye bizines goráiyore, bizines de asé, Bormar dron felaiyé en hoór. Kiyólla bizines goróiya ókkole Ruáingar mamala yián soledde duniya agagura hétalla buliyóre, duniya agagurar mazé ziyót zaiyót Ruáingar hotá de hétalla Bormar loi bizines goródde niki en hoiyóre kompani ókkole ar uggúa kompani ókkolore tecera. Uggúa kompani ar uggúa kompani tecera hoódde Bormar loi bizines gorér, ítara Bormar loi agreement óiye, ítara en hoóle, to hoódde uggúa ekkán nainsáfi goródde, koumore koume de ene bar ekkán nainsáfi zagat ken tui zaiyóre bizines goróra. Tóile hétalla buliyóre oinno oinno bosórottú baró e bosór 2 point aró homi giyói. Oinno oinno bosórottú baró e bosór 2 point homi giyói. Toi Ruáingaye ki gorí no fare en hoódde? Ekkán hoóde ki añárattú kissú maincé hoór, hoóde Ruáingaye Bormar suludda beha gorí no faribó, bal hoilé de beuzut de hétalla ari. Tóile hoóde suludda beha gorí no faribó. Ruáingaye Ruáinga rejistri goijjé de ICJ kuthot zaiyóre. Ruáingaye Ruáinga rejistri goijjé de hoçé ICJ kuthot zai. Ruáingaye Bormare bizines dron diye en hoódde, bizines 2 point homi giyói hoódde, oinno oinno bosórottú baró hono hoódde, duniyalaye hoódde, ar bizines ola, bizines zará goré, bizinesor IMS hoódde appúe komiti duniyar mazé bizines uore nise, hondecór uore hondecór nise, hono hoddúr faida gorér no gorér hoódde inore báfe de komiti óiye hoódde Bormat bizines dron óiye, bana Ruáingar mamala yián loiyóre. Yián añárar ekkán bicí behterin point, Ruáingar ekkán bicí very big point yián, añára ekkán yiánore bicí moza ciz buliyóre hásil gorí. Añára Bormare dron di faijjí de yián, Allar ma toufik douk añár koumore aró. Dusára hotá de ki, Bormar mazé bóle cótkara 7 percent bideci ókkolótti faida gorí fare. Bormar guñça decór mazé zodi faida, 100 percent faidar mazé cótkara 7 percent asé, bideci ókkol góli neile de hítarattú faida ó. Hodún guñça decór mazé cótkara 7 percent faida, 7 percent asé bideci ókkolótti faida gorí fare. Toi bideci ókkol zade aiyé de hétalla bóliyoré, cótkara 7 percent hoódde guñça decór mazé na, zaঁ taঁ hotár hotá no, beci hotá. Toi bideci ókkol zade aiyé de eçé 10 lak, 12 lak maincé de asé ham fa bóle. Antas goróiya ókkole zará, Bormis hóborottú hoó 10 lak korib 12 lak maincé ham fa. Bideci ókkol golanela goré de eçé. 10-12 lak maincé zodi ham fadde óile cótkara 7 percent faida bideci ókkolótti. Ítara aibó, zaibó, aibó, zaibó. Yá hoóde Ruáingar hóbor duniyair ze honó decót, ze honó akborot, ze honó midiyar mazé lekédde étalla bóliyoré, bideci ókkole zodi akbor dóilla moto Ruáingar problem Myanmar mazé, Ruáingar problem Myanmar mazé, Ruáingar problem Bormar mazé, hoóde étalla ar bideci aitó nosá. 10 lak manúic besara, hoódde honó hoódde Ruáinga no fare bóliyoré. Añár koume mehénnot goillé, alhamdulillah. Allar mazé toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nomaz zargói.